ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯁꯦꯝꯒꯗꯕ ngasi khungakpasing paktakna phabagi thodok ama hujik leptana chatharakpasida akhoi ngasi mayang imphal gi apunba praja mayam punamakna hawraktana akhoi sigumba thodok se yaningde haiba akhoi mayang imphal bazar da akhoi protest tawdana akhoi mayam lambi thingdana akhoi tawjari bani akhoi hujik hajaning badi akhoi khungakpasing phagi baijasing athuba matamda thadokpiro aduga Kaigumba thadokpirakta taragadi akhoi mayang imphal khak natana manipur puramaki mama sing punna khusam najaduna akhoi apunba akhoi khongjang changsinjagani haiba wafam akhoi thamjage aduga manipur da hujik lairiba akhoi gi situation lan loidringaida khulai thadokpa khulai phaba khotpagi thabak yam toina tawkhalakpaje masi matang khudaktagi lepiu haiba wafam thamjage manipur gi sarkar athuba matamda akhoi hanjal hanbiduna akhoi ing tappa mara tappa sarkar ama Leba ama uhenbiu haba wafam sima katang thamjage ma aduga hujise keogi koi governor ge advisor koi lepa hokim hakibje si matani ke adune akhoi gi minister MLA humfu leiri da kuki gi tara leibajiga akhoi gi somna kan naga ga maitai ga leiriba yankhai jidagi moi tara ne hena pangan kanbajida amana mu lepa hakip tuna mu advisor oina mu hap khre hujikse advisor manipur gi achi yauna tangdu laita da phibam jida khoi gi manipur gi kano khana naina bada manipur gi sem ya honda gai kariba khoi gi akon balakwa kari governor na taugi bado hujikna adugi mathakta adu dumaga lepa hokip kana pullaga hujik tawroktori akhoi yamna si kari haigadawno akhoi yajaningde mangondagi ma nataba advisor obinaba amta leitrabra haiba wafamji maga akhoi thamjari adagi athubada sarkar semgadaba sarkar sina tawbiriji lalong kaya ama tawbra na khoi chingnadaba ngamde akhoi misam parja sai su leiriba khoi moina ngakpagi akhoi hingibani ngasi akhoi maitai lamdamji parjaji aduki matik waraba matamji da BJP ki sarkar sina hoji khau kaidau lei birige aba sarkar ama nongba ma sembi dana thu athuba matamda tawbra sunate hana chimisal nai masu lokthok pigre hoji anongba semdana athuba matamda sembiraga isa isu jingjibu karai da kari soi gidage ne yimgi bisu tawdre hoji akhoi no hoji haijaningi ji masi athuba matamda sarkar je semuktana isa isu khungakpa jingje athuba matamda ngak sembiu aduga phaba su yaroi khungak paisa jing phaba da akhoi isa jingi matu nama tatpe yaroi akhoi siraju akhoi mang tha da sigani isa jingi siara ga losan ura no maga sajabani aduga mama lukhrabi ne yoga mama masa talaga sajabani aduga ngarang asi pung kaya mo haini pung mari gi adai da phabi gre adu yam thuna thadok piro haiduna haijari aduga thadok tar bataragadi akhoi ju maira paibi kaya na khongjang se changjalakpada madugi daita phapata puna government pugadabani haina haijari lamdamji da tawriba crisis mayamji mara lejadaba chasing buchu maran pisalage heta phaba aduga state government na tawriba ji athuba matamda government semduna chasing ji ki awana kalna basu tawidaba adu athuba matamda government se semaga isa isu phariba poliba mayam se kanbinaba haijari aduga hoji hoji akhogi maira paibi lok tara mukchina punjan jaraga akhoi je hoji pangthok chariba mifam asi akhoi phagi bisa sing ju athuba matamda thadok piro kari guma thadok targadi akhoi makhan makha kaya gi khongjang asi ju changjal kani haina akhoi da praja da haijari da government da su request sojari athuba matamda thadok piu haina akhoi haijari ka da phabo koi top sifai da top sifai aji mi phabo yo ka ganda marang adudi palamo top sifai smai pai sidai ka hai palamo go aduga phari baisa si mara lejada
ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯟꯉꯥꯛꯄ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯟ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯁ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯅꯥꯎ ꯍꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯁ ꯐꯝꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯡꯉꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯁ ꯐꯝꯖꯕꯅꯤ ꯈꯨꯟꯉꯥꯛꯄ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯐꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯐꯥꯈꯤꯕ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯄꯤꯌꯥꯔ ꯊꯝꯃꯤꯕꯁꯦ ꯄꯤꯌꯥꯔ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯄꯤꯌꯥꯔ ꯊꯝꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯒꯤ ꯐꯝ ꯍꯥꯡꯉꯤꯕꯁꯦ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯃꯁꯦꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯗꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯤꯅꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯀꯟꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯒꯚꯔꯅꯔꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯂꯦꯄꯥꯎ ꯍꯥꯎꯀꯤꯞꯄꯨ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯖꯔ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯀꯟꯗꯦꯝ ꯇꯧꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯈꯨꯟꯉꯥꯛꯄ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯐꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯀꯥꯟꯗ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯦꯞꯄꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯏꯍꯧꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ